get your mouth. Bintang tenar gitu. Sekarang fokus sama carinya, pelan lagi ya. Kamu kalau banyak waktu, aku dulu sini, oke? Oke, aku bakal jalan lagi ya. Bintang favorit. Apa ini yang kamu? Seorang anak jadi lahir dan harus mengalami penderitaan sepanjang hidup. Ibu. Ini tulisan Indah. Dan tulisannya baru. Berarti tadi ibu sempat habisnya. Tapi ibu kenapa menulis kata-kata ini lagi? Jangan-jangan kemarin dia udah sama ibu dulu. Tempat ibu melepaskan aku. Ibu maafin aku pernah marah sama ibu. Tapi sekarang setelah memiliki ibu tadi, aku baru sadar bahwa berpisah dari pernikahan ibu sendiri ternyata emang seberat itu. Maafin aku ya ibu. Sekarang aku jadi sadar betapa besar penderitaan ibu yang harus berpisah dari aku. Bukan dalam waktu yang singkat, tapi dalam waktu yang sangat lama. Belasan tahun, aku bakal cari ibu. Aku bakal cari ibu semua sih. Makasih, Kak. Kamu kenapa kok kelihatan sedih banget gitu? Kamu kenapa gak sih mama? Putri saya. Karena itu sebagai balasannya, saya akan membantu kamu merawat ibu kamu. Ibu saya sama Om. Iya. Kamu boleh pergi. Balikin ibu saya ke Panji. Tenang aja sih, kamu gak usah khawatir. Karena saya akan merawat ibu kamu sampai akhir hayat. Cuma ya, kalau kamu gak bisa kembali sama ibu kamu. Karena dari kamu yang muda itu mungkin perlahan-lahan kamu akan lupa. Makanya jangan maafin sama saya. Pokoknya balikin ibu saya. Saya nggak akan maafin Pak Panji kalau sampai ibu saya kenapa-napa. Cita, jangan berisik, kasih. Nanti ibu kamu bangun. Masih boleh atau apa lagi? Sekarang.
kita nggak bisa beli di sini sob. Kita share dulu lah. Aku tahu kamu capek, aku juga capek sob. Aku capek banget. Tapi kita nggak bisa diam aja, kita harus cari beli lah. Kamu ngerti? Ya? Kamu jangan nangis. Papa yakin Mulia itu kan baik-baik aja. Tuh, lihat, minta. Minta ibu lagi. Saya mau tahu, kalau si ibu itu naruh selama ini, apa yang salah dengan saya kan? Kita ngomong dari si ibu ini. Ayo saya bisa. Terima kasih. Bisa. Kamu bilang kamu bisa lewat. Pura-pura. Kamu jadi jahat seperti ini.
Terima kasih. Sekali aku mau minta maaf. Selama ini aku bikin kacau semuanya. Apa boleh aku panggil? Iya, tentu saja boleh. Kamu itu juga anak ibu. Alhamdulillah, akhirnya Amara dan Salma paham bisa menyukai cinta. Kisah kasih Lesti Bilar semakin mengundang penasaran banyak orang. Di tengah bongkarnya Bilar dan Lesti soal status hubungan mereka, kabar merebak keduanya sudah pacaran. Namun benarkah Bilar akhirnya menyatakan cinta pada Lesti? Seperti apa sebenarnya fakta kedekatan Lesti dan Bilar setelah keduanya 2 bulan dipertemukan dan menjadi pasangan muda paling fenomena saat ini? Akankah Lesti dan Bilar mengakui cinta yang tumbuh dalam hati? Pemirsa, inilah pengakuan mengejutkan Lesti dan Rizky Bilar dalam Lesti dan Bilar Blak-Blakan. Halo pemirsa, di studio saat ini telah hadir 2 bintang tamu yang fenomenal ya, yang ditunggu kabarnya sama semua masyarakat di Indonesia dan Indonesia, Asia Tenggara, kemana-mana pokoknya. Sudah ada bersama saya Lesti dan Rizky Bilar. Pas banget sih. Apa tuh? Hubungan Lesti dulu baru Rizky Bilar. Kalau Lesti dulu jadinya besar. Ini perut terlalu keras teman-teman, perlahan-lahan dilunakkan. Terlalu keras perutnya, perlahan-lahan dilunakkan. Ini efek dari batuk, sering batuk jadi perut keras. Kalau selalu batuk itu kena ke perut, perut selalu menahan. Jadi akibatnya perut terlalu keras dan juga turun perut. Ini perlahan-lahan saya lunakkan. Perlahan dilunakkan biar supaya lembut, dan nanti kemungkinan batuknya pun bisa berkurang dan bisa merasa lega. Ini otot perut terlalu keras, perlahan-lahan dilembutkan.
keras juga, tapi tidak begitu keras seperti yang sebelah kiri tadi. Perlahan saya lunakkan otot-otot perutnya, dirilekskan supaya merasa enteng. Kalau perut semua sudah lunak, enteng, dan angin di lambung pun sudah reda, jadi angin di lambung pun terlalu banyak. Ini mengakibatkan kurang selera makan karena angin terlalu penuh. Kalau makan terasa kenyang. Jadi perlahan-lahan saya lunakkan ini, harus pelan-pelan melunakkannya. Ini otot-otot perut semua keras, turun perut, perlahan-lahan dilunakkan. Perut sebelah kiri ini terlalu turun, perlahan-lahan dilunakkan biar supaya lemas. Ini diakibatkan batuk. Kalau batuk tuh menahan perut, pasti perut keras. Perlahan dinaikkan, dilemaskan supaya merasa enteng dan nyaman. Ini memang terlalu turun, perutnya terlalu turun. Terima kasih teman-teman sudah menyaksikan video saya, dan terima kasih juga yang sudah subscribe video saya, dan yang belum subscribe video saya, tolong di subscribe video saya. Ini kita saya lunakkan lagi teman-teman. Ini perut udah lunak dan udah lembut, biar supaya merasa ringan. Terima kasih teman-teman semua sudah menyaksikan video saya, dan yang sudah subscribe video saya. Terima kasih. Keduanya tak mau buru-buru menyatakan cinta dan tetap ingin sebatas teman. Ini sudah lunak betul dan sudah lembut.
Iya, udah belum. Udah. Udah lagi mau nungguin dia selesai les dulu, habis itu udah dia. Kakak aja belum. Mas aku mas vokal. Bukan, kan waktu itu. Apa-apa. Sama zamannya jatuh musiknya jatuh cinta. Iya. Jatuh cinta, jatuh itu sakit, bangun kesamaan. Situ sih, gua nggak akan kenal lagi ini lah.